Kerstin, was für e Viech? Brauchst du en Kammerjäger oder was? Hans, Hans, pass auf! Ich will mir grad en Film anschauen und e Blech Pommes dazu machen und auf einmal greift mich so e Schwarzmucko, so e richtig fette, weißt schon? Kerstin, das sin Stallmucken, die gängen halt auf Rindviecher. Ja, alter Vater! Aber wer frisst denn zu em Film bitte Pommes? Ja, du net? Ja, ohne Scheiß, ich hab einmal gehört, zu em Film passt exzellent e Schüssel Country Potatoes. Mit Ketchup und Sour Cream. Ja, bist jetzt du nur noch blöd. Auf jeden Fall net so blöd, wie du ausschaust. Was? Ich glaub, du hast dir in die Baggersee geschissen. Jetzt hör aber auf. Junge, ich hab an em Sonntag schon Haufen geschissen, die waren größer als du. Ja, jetzt halt einmal. Du Schwarzgreicherz, möchtest mir sagen, dass Country Potatoes und Pommes net dasselbe sin? Ja doch, aber e Country Potato macht man im Ofen und e Pommes in der Fritteuse. Ja, Krutzefixer, da kennt sich mit dem Kochen zwar null aus, hat aber trotzdem en Ranzen beieinander wie e Vorschulkind. Ja, du Volldepp, du Dammischer, ich zeig dich gleich nackert aus und benutz dich als Muckenbanscher. Muckenbanscher. Na, Schmarrn, Endcard. Abonnieren. Ha, kostet nix. Ja doch, vielleicht schon. Ne, aber net viel. Is im Rahmen, kann man lassen. Na dann, pfiat eich.